armsad ja kassid on armsad, üldse kõik meie lemmikud. Aga tihti inimene unustab ära, et selline suhe on eluaegne, nii nagu peres sai saada oma last kusagile metsa sügisest, sa oled tast tüdinenud. Samamoodi tuleb suhtuda ka loomadesse. Tuleb kevad, tuleb koolivaheaeg ja tihti meie väiksed põnnid kiusavad, et me võtame koera kutsika, et on ju nii nunnu või võtame väikese kassipoja. Ja ema isa annavadki järgi ja võtavad selle kassipoja või nunnu kutsika, aga sügisel ollakse fakti ees, et ta on suureks kasvanud, ta nõuab igapäev toitu, ta tahab igapäev jalutada, vahel jääb ta haigeks, on vaja temast hoolitseda, kunagi ei tohi teda päris üksi luku taha tuppa või korterisse jätta. Ühe sõnaga probleem on kuhjaga ja siis see väike armas nunnu viiakse tee äärde. Kahjuks on see Eestis väga laialt levinud paratamatus, et sügisel on tee ääres sellised kurvad kutsikad ja kurvad kassipojad metsa viidud. Et meie väike kampaania Anniga, et me disainisime kleidid Ivo Nikolo brändile, ongi mõeldud selliseks väikeseks abikäeks, et meie sotsiaalkampaania kannab mõtet, et iga pere ei vaja koera ja kassi või lemmiklooma, aga iga loomakene vajab peret. Et me ei võtaks kergekäeliselt endale seltsilist, kelle me hülgame sügisel. Et mõelge väga, et vahest see natuke julm keeldumine lapsele, et ei me ei võta koerast, meil ei ole seda võimalik pidada eluaegse sõbrana. Et see tasub pärast ära, et on vähem kurbust ja vähem draamat, et see väike loome satu üksinda metsa ja ei ole määratud hukule. Nii et me kutsumegi üles mõtlema, enne kui see samm astuda, et perre võtta uus liige, et kas me ikkagi oleme valmis nendega elama nende elu lõpuni. Nii et mõelge kevadel hästi lapsevanemad.